get it right. WhatsApp sekarang ya, ke channel Lepang, hura hura, tap sisi, mantap. Oke, kita akan buat konten laga Mio versus Beat sekarang ya. Mio 58, Beat 58, anjay. Bersama Bobby. Bobby hula hoop. Like, comment, dan subscribe sebelumnya. Kita lanjut ke lokasi ya, nyai. Kali ini onten bareng Bobby. Bobby hula hoop. Wanyai. Oke, ini motornya udah ketemu di start sebelumnya. Ini onten with ini dari bawah? Bom-bom. Oh, bom-bom olala. Eh, bom-bom hula hoop. Wanyai. Ini start dulu sebelumnya. Ini finish, ini jalur. Jujur ya. Oke, buat kalian yang baru bergabung, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel ya. Ada takdir. Oh. Nih, ke joki ini di ni moyong. Ini mah ti ke mana di dia lawa ada. Alah.
satu beat di depan Slamiar. Apakah sampai finish? Ada weh. Apakah sampai finish? Apakah Mio yang nyalip? Halo. Ai buat yang begini. Das, aku masuk dah. Apa masuk? Bet. Menuju ke tempat jemput jauh sekali ya. Jangan menuju ke tempat jemput jauh. Ini proses tahap sekrut sekali ya. Tinggal tunggu dari tim musuhnya datang. Hanya. Wrong back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Lewat lebih 59 Odin. Samrak. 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 Samr
buat bonsen kan gimana? Oh, bok. Ya, Madan Dimas, Neng. Eh, ada Madan Dimas. Okay, so next time, next video, what up, what up, what up, like, what up, subscribe to me. Bro, you laugh. Okay, so next time, next video. Oh, pesuar.